יעצט האלט מען די גמרא דף מ ה עמוד ב', פאר שורות פון אונטן, עד היכן חוט השדרה. זעקס שורות פון אונטן די ערשטע ווארט פון די שורה. לאמיר לערנען לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, מאן דחודש לחספנצע רבי צבי יהודה פולמאן לערנען נשמת זיין טאטע רבי זישע רבי משה אירי עליו השלום געווען דער מנהל אין וואב מתיבתא, היינט געווען היינט למד געווען די יארצייט, און אויפטון א געוואלד פאר אסאך בחורים, געהאלפן אסאך מענטשן. אייבערשטער זאל העלפן זיין תורה זאל מגין זיין אויף אונז אלע. אייבערשטער זאל טון וואס זאל אויפטון וואס מען דארף אויפטון. so, אונז האבן אויבן גערעדט וועגן די חוט השדרה און מען האט גערעדט towards די upper חלק, מ ה עמוד בית towards די bottom, מ ה עמוד בית, בערך זעקס שורות פון די bottom עד היכן חוט השדרה. so מען האט גערעדט פון די חוט השדרה אבער מען האט גערעדט אנהייב from די beginning side פון די קאפ אויף צוריקצווועגס. יעצט גייען מיר גיין ביז ווי ציט זיך די שדרה. so עד היכן איז די חלק החיוני וואס איז life support, און טאמער ס'איז דא א פראבלעם גייט עס וועט די בהמה ווערן א טרייף פון חוט השדרה, אמר רב יהודה אמר שמואל עד בין הפרשות, ביז ווי ס'הייבט זיך אן to branch out, to break into multiple קליינע bronchi bronchis, ביז ס'טיילט זיך אפ צו קליינע branches פון די בהמה, ביז דארטן הייסט עס נאך א זאך וואס פעלט אויס צום לעבן. so ס'דא אסאך גידים וואס גייען ארויס פון די חוט השדרה, ס'דא די גיד הנשה, ס'דא די זרע, ס'דא נאך נאך גידים וואס קומען ארויס פון די חוט השדרה. now, ס'דא א פלאץ וואו ס'ווערט שוין נישט קיין טרייפה. ס'דא עטליכע exits צווישן די פרשות. די גמרא גייט מסביר זיין ווי exactly גייט עס נאך זיין א טרייפה און ווי נישט. זאגט די גמרא, רב דימי בר יצחק הוה קא בעי למיזל לבי חזאי, רב דימי בר יצחק האט געוואלט פארן צו די שטאט בי חזאי, אתא לקמיה דרב יהודה, איז ער געקומען פאר רב יהודה, ואמר ליה און ער האט געזאגט, ליחוי לי מר, בין הפרשות היכא, ווייז מיך exactly ווי איז די בין הפרשות, ווי איז עס א טרייפה, ווי איז עס נישט קיין טרייפה. אמר ליה האט רב יהודה געזאגט, ווייסט וואס, instead of just talking אזוי א סתם א שיעור, לאמיך דיך ווייזן hands on א סטעפאנסקי style שיעור, לאמיך דיר ווייזן. זיל אייתי לי גדי ואחוי לך, ברענג מיך א בהמה, מ'וועט עס שעכטן, מ'וועט אראפציען די פעל, און איך וועל דיך ווייזן exactly וואו ס'איז. רב דימי בר יצחק האט זיך געאיילט, ער האט נישט געקענט דארטן ווארטן ביז מ'וועט צושניידן אינגאנצן, האט ער געזאגט, ברענג אהער די בהמה, אפילו פארן צושניידן וועל איך דיר שוין קענען ווייזן פון די outside וואו exactly it splits און ביז וואו ס'איז וויכטיג, ס'איז part of life support און ווי נישט. אייתי ליה גדי שמיני, דער רבי הייסט ברענגען א בהמה, ברענגט מען א three hundred pounder, האט ער געברענגט א גרויסע בהמה, אמר ליה, אוי בליעא טפי, דאס איז אזוי פעט, מען קען גארנישט זען, די סימנים וואס איך האב דיך געוואלט ווייזן איז זייער טיף באגראבן אין די בהמה, מען קען גארנישט זען פון אינדרויסן, ולא ידיע, מען קען עס נישט זען פון די outside, ממילא we didn't accomplish anything. אייתי ליה האט ער איז געגאנגען די אנדערע extreme האט ער געברענגט כחוש א זייער אויסגעדארטע בהמה, איינס איז געווען פון פרעה'ס פעטע קיען און איינס איז געווען פון פרעה'ס מאגערע קיען, אמר ליה האט ער געזאגט אוי דא איז בליטין טפי, די ביינער שטעקן זיך אזוי שטארק ארויס so מען קען נישט זען די veins, ס'איז געווען אזוי אויסגעדארט מען קען גארנישט זען, this is not working, obviously you not getting what I want, ווייל די ביינער שטעקן זיך ארויס, היות די ביינער שטעקן זיך ארויס, איך הער, אבער ס'איז נישט געווען, איך ווייס נישט געווען די veins, ס'איז געווען פון די skin, אזוי אזוי פארשטיי איך, און ממילא האט ער געזאגט אז we're not gonna accomplish anything מיט צו א דינע בהמה, ולא ידיע, מ'קען נישט זען, again מ'רעדט דא וועגן א חוט, א דינע זאך, ס'איז גאנא be a problem, אמר ליה האט ער געזאגט ווייסט וואס תא אגמרך גמרא, כ'וועל דיך לערנען די מסורה וואס איך האב באקומען פון מיינע רעביס, ווי exactly איז די בין הפרשות צו ווייזן במציאות. נו פאר מ'גייט ווייטער לאמיר שמועסן אויף אידיש. די חוט השדרה גייט פון די מח ביז די tail. ווייל סמוך צו די tail הייבט עס שוין אן צו ווערן צוטיילט לימין ולשמאל, און אזוי ס'פארט ווייטער. just לסבר את האוזן, לאמיר imagine ען, Route 59 קומענדיג פון ספרינג וואלי towards מאנסי איז די שדרה. יא, די center 59 איז די שדרה. now ס'דא עטליכע פלעצער ווי ס'דא א four way stop sign. האסט ביי די three ביי Main Street אין Saddle River, האסט ביי קאלעדזש אין 59, האסט ביי Cherry אין 59, האסט ביי די hospital, ס'דא עטליכע פלעצער ווי מ'קען פארן ווייטער און ס'שפרייט זיך אויס, קענסט גיין רעכטס אדער לינקס as well. א fork אדער א always stop sign קענסט רופן, יא. I guess, אבער איך וויל ארויסברענגען נישט סתם, געווענליך איז א fork נאר א split, אסאך מאל איז דא א fork וואס גייט straight ווייטער, די 59 פארט ווייטער אפילו נאך די split, ס'גייט אזוי און ס'פארט ווייטער as well. so ווען מ'זאגט בין הפרשות מיינט מען פון א פלאץ ווי ס'צוטיילט זיך אהין און אהער, די גמרא גייט מברר זיין וועלכע פון די stations רעדט מען וועגן, רעדט מען וועגן צווישן Main און 59 ביז קאלעדזש, צו רעדט מען פון קאלעדזש ביז Cherry, צו רעדט מען פון Cherry און ווייטער, פון וועלכע station number one, two, three גייט מען רעדן וועגן? האט ער געזאגט, הכי אמר שמואל, טאמער די חוט השדרה האט זיך צעטיילט אפילו א טראפקעלע פון די האלז עד אחת ביז די ערשטע fork, דאס הייסט, ביז די ערשטע space צווישן די פצילים, דאס הייסט, ביז די ערשטע פלאץ אויף די 59 where it splits, טרייפה איז עס א טרייפה. דאס איז קלאר, די ערשטע איז נאך פון די עיקרס פון די spine, איז גייט עס זיכער זיין א טרייפה. שלישית, די לעצטע, דאס הייסט די פון די past, לאמיר זאגן Cherry און 59, איז כשרה גייט עס זיכער זיין כשר. שניה, די middle one, איני יודע בין איך נישט אזוי קלאר. So די ערשטע איז זיכער א טרייפה ווייל ס'איז נאך א חלק פון די main part פון די בהמה, די לעצטע איז גארנישט, ס'איז סתם אזוי ווי skin, אזוי ווי להבדיל בין אלף אלף הבדלות, ס'איז plenty עבדים אסאך plenty כלבים, ס'טוט זיך אסאך אין שעפעלעך אויך, ס'ווערט צו גרויס די עליו, קען מען עס אראפשניידן, ס'קען אפשר זיין א שטיקל פון א ביין but you trim it, מ'מאכט עס קערצער, ביי כלבים איז עס זייער common, אבער ס'איז נישט קיין, קען זיין ס'איז דא עפעס עפעס פון די חוט השדרה but ס'איז זיכער נישט קיין חלק חיוני שבו זאל עס האלטן ביים לעבן. so שני איני יודע, ווייס איך נישט exactly וואס ס'איז. בעי רב הונא בריה דרב יהושע האט רב הונא בריה דרב יהושע געפרעגט א שאלה, מ"ו עמוד א', ווען שמואל זאגט אז ווען די חוט וואס האט זיך אפגעהאקט any פלאץ פון די צוואר ביז די ערשטע בין הפרשות איז זיכער א טרייפה, what does that mean ביז עד ועד בכלל, און צווישן די ערשטע צוויי streets וואס טיילט זיך אפ איז עס אויך א טרייפה, או דילמא אדער קען זיין עד ולא עד בכלל, but once you pass the first split איז פון דארטן ווייטער שוין מער נישט קיין וודאי טרייפה, דאס וועט זיין א ספק טרייפה. נאך א שאלה, און again ס'איז געבויט איינס according צו די שאלה, וואס וועט זיין איך וועל דיר פרעגן one step further. בעי רב פפא, אם תמצא לומר אזוי ווי די צווייטע צד פון רב הונא בריה דרב יהושע אז שמואל האט געמיינט צו זאגן עד ולא עד בכלל, קומט אויס צווישן די ערשטע split איז שוין נישט קיין טרייפה וודאי, נאר ס'איז עפעס א ספק. אויב אזוי כי פרשה מאי, וואס וועט זיין ווען די split איז געווען צווישן, לאמיר עס רופן, צווישן College, אויף College Road, צווישן צווישן College Road און Monsey Heights Road, literally אויף די 59, you lost? קענסט נישט די road? וואס וועט זיין צווישן די. כיכר השבת, יא? דא איז כיכר השבת. וואס איז אינמיטן די center? פארגעס פון די splits פון די צוויי זייטיגע roads, אויף די 59 אליינס, דארטן איז געווען די אפגעהאקט, דארט האט מען דורכגעשניטן, דארט איז געווען צעריסן די חוט השדרה. גייט עס זיין א וודאי טרייפה אדער נישט? איז that included אין די ספק און ס'איז די איני יודע אדער ס'איז די וודאי? פרעגט ער נאך א שאלה, בעי רבי ירמי', אם תמצא לומר אזוי ווי די ערשטע וועג פון רב הונא בריה דרב יהושע אז שמואל האט געמיינט עד ועד בכלל, אויב אזוי פרשה עצמה מאי, לאמיר טראכטן פון די side גאס, אויב ס'האט זיך אפגעהאקט, גלייך ביים אנהייב, ביי די ערשטע חלק, but נישט די 59 חלק, די side street גלייך נאכדעם אויב ס'איז געווארן אפגעהאקט דארטן, Saddle River, די ערשטע הויז אריין, אויב ס'האט זיך דארטן אפגעהאקט, מאי וואס איז די הלכה? צי זאג איך ס'איז אפגעהאקט פון די main זאך, אויב אזוי איז אוודאי טרייפה, אדער ס'איז נאר א ספק. זאגט ער מיר כ'האב די פושט, לאמיר פושט זיין די לעצטע שאלה, תא שמע לאמיר פושט זיין די שאלה פון א ברייתא, זאל מען לערנען א ברייתא א פרשה תדון כבשר, די break איז אזוי ווי פלייש אליינס, אז אויב האט זיך אפגעהאקט איינע פון די חוטים וואס א break off פון די שדרה איז נישט קיין טרייפה, ס'איז אזוי ווי א רעגולער שטיקעלע פלייש, א רעגולער שטיקעלע פלייש וואס ס'דא א לאך דערין איז נישט קיין טרייפה. so מאי לאו פרשה ראשונה שניה אז אפילו פון די ערשטע חלק איז אויך נישט קיין טרייפה, אויב אזוי האט מען פושט געווען די שאלה פון רבי ירמי' אז אויב איינער פון די פצילים from the first break האט זיך אפגעהאקט איז שוין נישט קיין טרייפה, זאגט גמרא לא ס'איז נישט קיין ראיה ווייל קען זיין מ'רעדט וועגן, שטייט נישט וועלכע מ'רעדט, קען זיין שלישית מ'רעדט שוין זייער טיף אראפ, דארט איז זיכער נישט קיין טרייפה, פארדעם איז נישט קיין טרייפה, אבער קען זיין די ערשטע צוויי האט מען נאכנישט פושט געווען, און היות מען בלייבט דא ביי א ספק גייט מען ביי אלע דארפן מחמיר זיין ביז די לעצטע, ביז די number three גייט מען מספק דארף מען מחמיר זיין. נאר באופן, וואס וועט זיין מיט א פייגל? so א פייגל בדרך כלל האט נישט קיין וויידל, so obviously די חוט השדרה גייט נישט, ס'קען זיין ס'האט אזא שטיקל פליגל, אבער ס'איז נישט קיין, נישט קיין tail, ס'איז נישט קיין, ס'איז so די חוט השדרה גייט נישט אריין אין די חלק, so ביז ווי איז די חוט השדרה, אז טאמער ס'איז טאמער ס'איז אפגעהאקט גייט עס זיין א טרייפה. so רבי ינאי אומר ס'גייט עד למטה מן הגפיים ביז נאך די ביין פון די פליגלעך, ריש לקיש אומר עד בין הגפיים ביז ממש ביי די פלאץ ווי די פליגלעך הייבט זיך אן. so לויט רבי ינאי איז קלאר אז נאך די עצם הכנפיים איז זיכער נישט קיין טרייפה, לויט ריש לקיש די ביין אליינס איז לכאורה נישט קיין איז א טרייפה אבער פון דארטן ווייטער ווי exactly די ביין גייט די גמרא ארומרעדן איז עס די beginning or the end עט לכאורה יא זיין א טרייפה. אמר עולא, הוה קאימנא קמיה דבן פזי, איך בין אמאל געווען אין front פון בן פזי, ואייתי לקמיה עופא, מ'האט מיר געברענגט דארטן א שאלה פון א פייגל, ער זאל בודק זיין צו ס'איז טרייפה אדער נישט, ובדיק עד בין הגפיים, he was tapping it, און ער האט עס באטאפט ביז עס איז אנגעקומען ביז צווישן די פליגלעך אבער נישט ולא עד בכלל, נישט ווייטער. ושלח ליה דבי נשיא האט ער באקומען א text message אז די נשיא רופט אים קום אריבער, וקם ואזל, ער האט מקיים געווען stop drop and roll, ער איז געלאפן צום נשיא אן טשעקן ווייטער די end פון די פליגל טאמער ס'איז א טרייפה אדער נישט, ולא ידענא ווייס איך נישט אי משום לא לא צריך למיבדק טפי, ווייל ער האט געהאלטן okay איך האב געטשעקט ביז די ביין, that's enough, אזוי ווי ריש לקיש האט געזאגט עס איז שוין כשר, אי משום כבוד נשיא, מיטן קעניג טשעפעט מען זיך נישט, מיטן נשיא טשעפעט מען זיך נישט, so ער האט נישט כשר געמאכט די פייגל, ער פשוט געלאפן אלס די כבוד פאר די נשיא פאר דעם איז ער אוועק געלאפן, און אמת'ן האלט אזוי ווי רבי ינאי אז אפילו ביינאכט פיין וואלט אויך געווען א טרייפע. so ס'ווערט געברענגט אין ליובאוויטשער ספרים, ס'איז אמאל געווען א איד וואס איז געווען א, עס איז נתעשר געווארן און פארקויפט jewelry אינדערהיים. איין פרייטאג צו נאכטס קומט אן דער שליח פון די פריץ און זאגט אים ער האט א גרויסע סעודה, גרויסע party מיט א bunch פון פריצים, און ער וויל טיילן א serious מזכרת, ער וויל טיילן jewelry פאר יעדע איינע, און ער בעט אים, ער געבט אים א רשימה, א לאנגע list, פון וואסערע סארט jewelry ער דארף האבן, ער זאל אזוי גוט זיין ער זאל עס שיקן. שיקט ער אים צוריק, אה, דער איד שיקט צו די שליח, מחילת כבודו, זאלסטו וויסן, איך בין א איד, איך קען נישט, איך קען נישט ארבעטן אין שבת, און איך גיי ליידער אנקומען מוצאי שבת, שבת אליינס קען איך נישט אנקומען. ערלעדיגט, א שטיק צייט צוריק, שפעטער קומט צוריק דער שליח און ער זאגט אז דער פארטער האט געזאגט, מ'דארף נישט רעדן וועגן געלט, there's no discussion וועגן געלט, איך trust דיך אז מיר געבן א גוטן deal, מ'וועט זיך מסדר זיין מוצאי שבת, איך דארף פשוט האבן פאר די מתנות צו געבן פאר די אנדערע פריצים, איז please don't abandon me, we have a good relationship, טו מיך א טובה, שטעל מיך צו וואס איך דארף. זאגט איר, ס'איז גארנישט personal מיט די פריץ, ס'איז נישט קיין nothing against him, די אייבערשטער האט מיך געהייסן איך זאל רוען, איך קען גארנישט טון, there's nothing I could do. דער שליח, אלע, דער זאלסט וויסן דער פריץ איז not gonna be very happy, איך האב שוין געזען יעצט ער איז upset, you're playing with fire. זאגט ער, איך קען גארנישט טון. קומט צוריק דער שליח א דריטע מאל און זאגט אים, listen, טאמער דו גייסט זיך נישט משתתף זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין גייסטו באקומען א גרויסע עונש. זאגט ער, איך בעט מחילה הונדרעט מאל, הונדרעט מאל מער, הונדרעט און איין מאל, but it's just not possible, איך קען גארנישט טון. פיין, שבת גייט אדורך, און די גאנצע משפחה גוט באזארגט, אבער הוא בשלו, איך האב געטון וואס איך האב געדארפט טון, יעבור עלי מה, איך האב געטון די ריכטיגע זאך, דאס איז די רצון פון די אייבערשטער. ביים זמן מוצאי שבת קומט אן די שליח פון פריץ זאגן מען זאל שוין אריבערקומען צום פאלאץ. האט ער מחזק געווען די משפחה, די אייבערשטער וועט העלפן אלעס וועט שוין זיין גוט, זארגטס ענק נישט, מען האט געטון די ריכטיגע זאך, מען דארף נישט מורא האבן, אבער טיף אין הארצן, he was expecting the worst. ער קומט אן, ער קומט אריין צום פריץ, און דער פריץ נעמט אים אויף מיט א גרויסע שמייכל. זאגט ער, זאלסט וויסן, אין דיין זכות האב איך פארדינט גאר אסאך געלט. זאגט ער, נעכטן ביי די party האט זיך איינער פון מיינע חברים דא אויפגעשטעלט, און געזאגט אז די אידן זענען, זיי ווייזן א פנים ווי זיי זענען ערליכע מענטשן, but זיי וואלטן פארקויפט די family מיט די, מיטן באשעפער, מיט זייער באשעפער אליינס. זיי מאכן זיך ווי ערליכע אידן, אבער really, פאר אפאר דאלער קען מען זיי אונטערקויפן. האט ער זיך געטענה'ט פארקערט, ניין איך קען גוטע ערליכע אידן. זאגט ער, ווייסט וואס, איך וועל ענק ווייזן, איך וועל טעסטן מיין איד, און אויב איך געווין, וועט עטץ מיר דארפן געבן אסאך געלט. זאגט ער, היות האסט דיך געהאלטן ביי דיינס, האב איך פארדינט אסאך. זאגט ער, קודם, אלץ א שכר וויל איך קויפן א גאנצע bunch פון jewelry, האט מיר געגעבן א גאנצע order. זאגט אים, די אנדערע וואס האבן נתפעל געווארן פון דיין ערליכקייט, ווילן אויך קויפן, און מיט דעם איז ער נתעשר געווארן זייער זייער שטארק. so פון טון די ריכטיגע זאך פארלירט מען נישט, אבער דא איז די מעשה געווען אינמיטן די וואך האט ער געקענט לויפן צום נשיא, it wasn't א issue, שבת איז א issue אבער אין די וואכן wouldn't be a problem. שבת וואלט די שיעור לערנט דאס זאגסטו גארנישט פאר לייף אינשורענס. אלץ ווי איינעם דיינע זוהן. כ'נעם נישט קיין אחריות. יא אבער again דאס איז דאס איז וויכטיגע זאכן דאס איז דאס איז פיקוח נפש ממש. יעצט גייט מען רעדן פון מ'וועט רעדן דא אביסל פון חמיי'ס line, chopped liver. ס'איז ניטלה הכבד וכו'. טאמער מ'האט גענומען פון די לעבער און ס'איז גארנישט געבליבן, יא, לא נשתייר ממנו כלום איז א טרייפה. איז משמע, ונשתייר ממנו כלום, טאמער איז עפעס געבליבן, דא יעדע דאנערשטאג נאכט בלייבט נישט קיין זכר, יא, אבער איך רעד, ס'איז עפעס געבליבן אביסל, כשרה איז עס כשר, אף על גב דלא הוי כזית, אפילו. אבער טאמער ס'איז געבליבן אביסל איז עס כשר אפילו אויב ס'איז נישט קיין כזית. פרעגט די גמרא והתנן צו האבן געלערנט א משנה דף נ ד עמוד א', דארט גייט מען אויך רעדן וועגן נאך טריפות, ניטל הכבד ונשתייר הימנו כזית, דאמאלס איז עס כשר, איז משמע anything less than א כזית גייט ווערן א טריפה, אמר רב יוסף לא קשיא הא, אונזער משנה וואס האלט אז אפילו עס איז געבליבן א טראפקעלע רב חייא גייט אזוי ווי רב חייא, הא די משנה פון ווייטער וואס האלט אז נאר טאמער עס איז געבליבן א כזית איז עס כשר, רבי שמעון בר רבי גייט אזוי ווי רבי שמעון בר רבי, ווי זעהן מיר די חילוק? כי הא דרב חייא זריק לה, רב חייא פלעגט ארויסווארפן די לעבער פון די בהמה און ער האט עס נישט געגעסן, ער האט עס נישט מחשיב געווען אלס א חשוב'ע שטיקל פלייש. ורבי שמעון בר רבי מטביל לה האט עס איינגעטוהט און ער האט געמאכט א certain dip, I guess ער האט געמאכט די chopped liver ממש אזוי, even though ס'איז נישט קיין special פלייש אבער ער האט געהאלטן ס'איז א מאכל וואס מאכט געזונט, פארוואס ס'איז א מאכל וואס מאכט געזונט? ווייל ס'איז א מאכל וואס די life of די בהמה איז תלוי אין דעם, אן דעם קען די בהמה נישט לעבן, right? ס'איז א פילטער פון די בלוט און ממילא איז זייער וויכטיג, אונז האבן געהאט אויבן אז א part פון די בהמה וואס איז וואס איז די חיי הבהמה איז תלוי בה איז מבריא די בהמה האט ער געהאלטן ס'איז א healthy זאך. זעהן מיר אז רבי שמעון בר רבי האט געהאלטן אז די חיי בהמה איז תלוי אין די כבד און ממילא האט ער געהאלטן אז טאמער ס'דארף אויספעלן at least א כזית וואס ווייניגער פון דעם גייט ער נישט קענען לעבן. טאמער ס'דא א כזית וועט עס צוריק וואקסן it's gonna get to the full size. ווייניגער פון דעם איז א פראבלעם. היינטיגע צייטן ווען מען donate לעבער גייט מען, כ'מיין מען גייט ביז 71%, אזוי מיין איך, אז מער פון דעם מען זאל נישט, מען קען donate ן up to 71% פון די אייגענע לעבער און ס'וואקסט צוריק. ס'דא א group פון liver donors, די group הייסט Chopped Livers Only, אזוי הייסט עס, anyway, so רבי חייא האלט, ס'איז נישט קיין ווערטל, א אמת'ע זאך, so רבי חייא האט געהאלטן אז ניין די חיה בהמה איז נישט תלוי אין די לעבער ממילא אפילו אויב ס'בלייבט נישט דארטן קיין כזית, און ס'גייט נישט צוריק וואקסן גייט עס anyway נישט זיין קיין טרייפה, אבער ס'דארף עפעס איבערבלייבן צוזאמען מיט די gall bladder יענע שטיקל קען עס קען מאכן ס'זאל לעבן דעמאלטס וועט עס נישט ווערן קיין טרייפה. וסימנך, ווער איז דער וואס האט געגעסן די לעבער ווער האט עס ארויסגעווארפן? עשירים מקמצין. לאמיר געדענקען ווער איז געווען דער טאטע פון ר' שמעון? רבינו הקדוש. רבינו הקדוש איז געווען דער נשיא, איז געווען א גרויסע עושר, ער איז געווען מער, he wasn't so, ער איז נישט געווען אזא גרויסע פזרן, ער האט געגעסן די כבוד, ער האט געגעסן די לעבער, ער האט עס נישט ארויסגעווארפן, די אנדערע וואס זענען נישט געווען אזוי רייך האבן עס אנגעהאלטן, סימן דא זעט מען, וואס? גבריאל בויער. so אזוי סימן זעט מען אין מנחות דף פ ו, ס'איז געווען דארט פארשידענע ביליגע אוילן, so רבי חייא האט עס ארויסגעווארפן, רבי שמעון בר רבי, ער האט עס גענוצט, ער האט עס נישט ארויסגעווארפן. למשל אין מנחות זאגט ישמח משה זאגט פארוואס האט די אייבערשטער געמאכט אזא זאך ווי קארגשאפט, whatever די אייבערשטער טוט איז דא א reason פאר דעם, וואס וואלט נישט די וועלט בעסער געווען ווען עס איז נישט דא די מידת הקמצנות, ווען עס איז נישט דא די מידה פון קארגשאפט, האט ער געזאגט לאמיר זיך משל'ן צו א גביר וואס האט 100 מיליאן דאלער, אפילו ער זאל אוועק געבן 50 מיליאן דאלער, נאך אלץ א multi multi מיליאנער, די האסט ארעמאן האט גאנצע הונדרעט דאלער, ער געבט אוועק א quarter, האט אוועק געגעבן א שטיק פון זיין לעבן, ער געבט אוועק א דאלער, ס'איז ממש oxygen, ווי גייט ער שטעלן שבת, ער האט נישט קיין אהנונג, און ער געבט עס פאר ארעמאן איז זיין שכר ווער ווייסט ווי גרויס, ווי אזוי קען די ארעם דער גביר צוקומען צו די מדריגה פון צדקה פון די ארעמאן, האט דער אייבערשטער געמאכט א מידות פון קמצנות, he has a inner struggle, ס'טוט זיך א וועלט מלחמה, זאל ער אוועק געבן א דאלער אפילו ווייניגער ווי די ארעמאן האט געגעבן, ס'רייסט פון אים שטיקער, אפשר אפשר וועט ער צוקומען צו די מדריגה פון צדקה פון די ארעמאן. אבער בענין עשירים מקמצים, ס'דא א איד אין ראדזין, א איד וואס האט עוסק געווען אביסל מיט רוסישע אידן, האט ער געזאגט אז ער געקענט א רוסישע איד, א גרויסע עושר, זיין מנהג איז געווען ער האט גע flush ט איין מאל א וואך. ס'איז ס'איז עשירים קמצנים, נו עשירים ווערן רייך, ס'איז א שאד די וואסער, ס'איז עפעס שלעכט, ס'איז אזוי געפערליך, אבער מ'זאגט אז אז דער ראש משפחת פרנס, ער איז שוין דא געווען אין אמעריקע שוין מסתמא איבער הונדרעט יאר, האט ער מורא, ער האט חושש געווען, flushing איז געווען א נייע פאטענט, ס'איז געווען א נייע זאך, האט ער חושש געווען אז ס'קען זיין אז ס'דא עפעס electric, ס'איז געווען אזא חידוש פון א זאך, מ'האט נישט געדארפט גיין צו די outhouse, ער האט געציטערט אז ס'האט צוטון מיט מיט electric, so שבת האט מען נישט גע flush ט אין שטוב, דארט אין שטוב פשוט אלס א חשש, אלס וואס? כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט אלע שאלות וואס קען זיין מיט דעם, אבער שבת האט מען נישט, דאס איז קלאר, שבת האט מען נישט גע flush ט. נישט קיין וואסער פון די גרייט עס אן פאר פסח ווייל אפשר געווען חמץ אין די. ס'האט געטאטשט. נא, חמץ אין די סיסטעם. יא וועגן מ'דארף עס מבטל זיין פאר פסח. אויב ס'דיינס קענסטו מבטל זיין, אויב ס'דיינס קענסטו יא יא, ס'איז דא אסאך. יא. נו דא א גביר, א famous גביר אין בארא פארק, ער האט גענומען א דירה אויף די corner פון די גאס. נישט ס'בלינקט, די street lights, ער זאל פארדינען דרייווט ארום די night lights, האט ער געקענט האבן free free electric, אבער מ'זאגט ער איז געפארן אויף economy, מ'האט אים געפרעגט פארוואס פארסטו economy, זאגט ער וואס איז דא עפעס ביליגער? אבער זיי זענען די גרויסע עשירים, זיי האבן איבערגעלאזט ריזיגע בנינים. היי פילמעס איז די אסור, די פימפ איז די איסור. ס'איז perfect, אלעס איז גוט, מיין טאטע וואלט געשמייכלט, I guarantee you. ההוא פולמוסא דאתא איז געווען א soldier פון די government וואס איז געקומען לפומבדיתא. און און צוגאנגען צו אים זאגט אים אז דעמאלטס איז די fountain machines די soda machines זאגט אים something wrong מיט די gas doesn't make sense what's wrong it just doesn't taste right שוין ער שפילט זיך ארום מיט געבן נאך א cup פאר יענעם זאגט אים יענער thank you so much better just want to see if you can give me another cup מער פון דעם האט אונז שוין ביידע נישט געקענט אריינוואקן אין די געשעפט. געוואלדיג. ההוא פולמוסא דאתא. שפעטער שפעטער. ההוא פולמוסא דאתא. לאמיר פארן. אבער ס'איז שפעט כ'וויל נישט ענדיגן שפעט. so ההוא פולמוסא דאתא לפומבדיתא. ס'איז געווען א soldier וואס איז אנגעקומען צו שו פומבדיתא. אורקי רבה ורב יוסף. רבה און רב יוסף האבן געמאכט פליטה. פגע בהו רב זירא. האט רב זירא זיי געטראפן און הנפטר מחבירו אל יפטר אלא בדבר הלכה. געזען זיי גייען זיך באהאלטן. האט ער געוואלט share ן מיט זיי א דבר הלכה. אמר להו ארקוה, די פליטים, עטס לויפטס אוועק. כ'וויל ענק עפעס זאגן עפעס א הלכה, וואס וואס איז פשט פארוואס האט ער זיך נישט געזארגט? זיין טאטע איז געווען א tax collector, רבי זיידא האט נישט געדארפט אוועק לויפן, זיין טאטע האט געארבעט פאר די government, ממילא he was okay, די taxes were paid. תוספות זאגט אז ער האט געזאגט פאר די תלמידי חכמים, אנטלויפטס, די טאטע פלעגט זאגן פאר די תלמידי חכמים גייטס אנטלויפטס, גייטס באהאלטס ענק מען זאל ענק נישט כאפן, און ער האט זיי געגעבן געלט פאר דעם, פאר ער איז ארום געגאנגען collect ן די taxes, האט ער זיי געגעבן געלט זאלן האבן מיט וואס צו באצאלן, אבער על כל פנים האט זיי געזאגט א רקאי, פליטים, לערנט אונז, איך וויל ענק זאגן די following הלכה, כזית שאמרו, ווען די חזל האבן געזאגט אז מען דארף איבערלאזן א שטיקל אין די כבד דארף זיין, נישט סתם א כזית, נאר ס'דארף זיין במקום מרה צוזאמען מיט די gallbladder, ווי די gallbladder connect זיך, דארט דארף זיין, צום משפיל אז ווען מען נעמט ארויס די לעבער, יא נעמט מען ארויס די gallbladder אויך, זיי זענען ממש איינס לעבן צווייטן. רב אדא בר אהבה אמר, דער כזית וואס בלייבט איבער פון די כבד דארף זיין במקום שהיא חיה, די living part פון די לעבער, I guess די פלאץ וואס איז connected צו די plumbing, צו די actual piping, דארט איז די וויכטיגסטע זאך, so די כבד איז, די לעבער איז connected פון אויבן towards די קאפ, און נאכדעם צו די תרפיש הכבד, די וואס ווערט די יותרת הכבד, די skirt steak, די diaphragm, און towards די bottom איז עס לעבן די רעכטע kidney איז עס אויך connected דארטן. so אמר רב פפא הילכך, since אונז האבן דא צוויי וועגן, בעינן כזית במקום מרה, ובעינן כזית במקום שהיא חיה, דארף מען איבערלאזן זאל זיין א כזית פון די פלאץ און א כזית פון די פלאץ. קומט אויס וויפיל דארף מען איבערלאזן? צוויי כזיתים. so אבער ס'דא וואס זאגן אז since ס'איז א ספק ווי exactly איז די פלעצער דארף מען איבערלאזן דריי כזיתים, איינס ביי די מרה, איינס ביי די כליה, so איינס ביי די gallbladder, איינס ביי די kidney, און איינס ווי ס' connect זיך צו די skirt steak. אבער מ'זעט אסאך מאל אין שס ווען ס'איז געווען מחלוקת'ן צווישן צוויי שיטות האט הרב פאפא געזאגט you know what, הילכך נעבידנא כתרווייהו, לאמיר טון אזוי ווי ביידע, ער האט געמאכט א פשרה. וויפיל מאל זעט מען אזעלכע זאכן? 10 מאל. איז דא וואס זאגן אין דעם זכות ווייל ער האט געמאכט פשרות 10 מאל צווישן א מחלוקת, האט ער זוכה געווען צו 10 זינען תלמידי חכמים. וואס זאגט מען ביי די סיום פון יעדע מסכתא? רחמי בר פפא רמי בר פפא אלץ די 10 זין פון פפא, ס'דא 10 זין אקעגן די 10 מאל וואס ער האט געמאכט פשרות און ער האט געהאלטן שלום צווישן די גדולים. וואס? געדענק עס צו דערמאנען ביי די סיום. יעצט רעדן די נעקסטע ביסט די זיידע וואס קיין עין הרע יא. לאמיר נעמען די געלעגנהייט און אנווינטשן רבי שלמה טויבער פאר א מזל טוב לכבוד זיין אייניקל אין ארץ ישראל וואס איז געבוירן געווארן היינט, זאל האבן אסאך נחת פון דעם און פון אלע, געזונטערהייט און זיך פרייען צוזאמען בשמחות. אמן. בעי רבי ירמי', האט רבי ירמי' געפרעגט א שאלה, מתלקט מאי, וואס וועט זיין ווען ס'דא אביסל לעבער דארט אביסל לעבער דארט, it's like ס'נישטא אויף איין פלאץ א גאנצע כזית, אבער צווישן צוזאמען איז יא דא א שיעור. פרעגט ער נאך א שאלה, כרצועה מאי, טאמער ס'נישט קיין cluster, נאר ס'איז א אויסגעצויגענע שטריקל, א שטיקל לאקשן פון א לעבער, א לאנגע שטיקל, מאי, וואס איז דאמאלס די הלכה? פרעגט נאך א שאלה, בעי רב אשי, כזית מרודד מאי, ס'איז אזוי ווי, ס'איז א full circle, אבער ס'איז אזוי ווי א slice of turkey, כ'ווייס זייער זייער דין, ס'איז אויסגעדינט זייער שטארק, איז that enough? תיקו בלייבן ביי די שאלה, מ'האט נישט קיין ענטפער טאמער דאס וועט זיין גענוג. בעא מיניה רב זריקא ורב אמי, נדלדלה כבד, טאמער די לעבער got disconnected פון multiple פלעצער אויף די ווי ס'איז געווען connected, אבער ומעורה בתרפשי, ס'איז נאך אלץ connected ביי די diaphragm אביסל דא און אביסל דארט, און די גאנצע כבד איז נאך גאנץ, ס'איז נאך נישט connected fully, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? אמר ליה האט ער געזאגט דלדול זה איני יודע מאי, כ'פארשטיי נישט what's your issue אז ס'הענגט, למעשה ס'איז connected right? אי למאן דאמר במקום מרה, ס'דארף זיין ביי די gallbladder, וואו איז נאך אלץ connected דארטן, אויב אזוי no issue. אי למאן דאמר במקום שהיא חיה, אז דארט איז א ווי ס'לעבט I guess די plumbing, וואו איז ווייטער דארט, אויב אזוי איז נישט קיין שאלה, דארפסט דיך נישט, there's no issue, there's no problem. so זעהן מיר דא אז אמאל, ער האט זיך נישט געזארגט אז זיין תלמיד וועט ווערן offended, ער וועט ווערן באליידיגט, he was okay with it, ער האט אים געקענט זאגן איך פארשטיי נישט דיין שאלה בכלל. אבער יעצט ביינאכט א' תמוז איז דער יארצייט פון די ערשטע באבובער רב רבי שלמה הראשון זכותו יגן עלינו, איז אמאל אנגעקומען א דארפיש איד מיט א שאלה ערב פסח, זיין שאלה איז געווען אז אלע יארן האט ער גענוצט פאר די קערה א ביצת תרנגולת, א chicken egg, פאר די קערה, די יאר האט ער נישט קיין ביצת תרנגולת, ער האט נאר א איי פון א קאטשקע, פון א אווז, פון א גרויסע א גרויסע קאטשקע, קען ער יוצא זיין מיט דעם אדער נישט? דער רב געזאגט, אה, דאס איז א שווערע שאלה, דער רב געגאנגען אויפן לייטער, האט ארויסגענומען א גרויסן שלחן ערוך, ער האט מעיין געווען, און נאכדעם זאגט ער, יא, מען קען מיקל זיין, טאמער האסט נישט עפעס אנדערש, קענסטו נוצן די ביצת האווז, קענסט עס נוצן. דער תלמיד האט געוואלט אויספלאצן פון געלעכטער, רב ווייזט אים, האלא, האלט דיך איין, יענער גייט ארויס, דער כפרי גייט ארויס און פרעגט אים, רבי, really, וואס איז די שאלה בכלל, what's the issue? זאגט ער, listen, ווען איך וואלט געלאכט פון אים יעצט, ווען ער האט א אמת'דיגע שאלה וואלט ער אויך נישט געקומען, דורך דעם וואס מען האט געוויזן אז ס'איז א ערנסטע זאך, מען האט אים געגעבן די respect, ער וועט האבן א ערנסטע שאלה, וועט ער צוריק קומען נאכאמאל. אבער זעט אויס דא רבי אמי איז געווען רואיג, רבי זריקא וועט נישט ווערן באליידיגט, ער וועט נישט ווערן פארשעמט, האט ער געזאגט, איך פארשטיי נישט דיין שאלה, it's not a issue, ס'איז connected דארט וואו ס'דארף זיין connected, there's no question whatsoever. okay, we're done with הלכות liver. יעצט גייען מיר אריבערגיין צו הלכות לונגען. דאס איז רוב הלכות טריפות איז געבויט, רעדט ארום וועגן די לונגען. so האבן געלערנט אין רשי דף י"א עמוד א' אז א טריפה די איינציגסטע וואס מ'איז בודק היינט וואס מ'איז really we expect real issues איז אין די לינגען, ס'איז די most שכיח מער פון אלע אנדערע problems. Now אינטערסאנט, גלייך נאך די שחיטה מאכט מען אויף די בויך פון די בהמה, דער בודק לייגט אריין זיין הענט אינעווייניג אריין אין די באטאפטע לינגען און ער check ט צו טרעפן עפעס something א issue, און האט געווענליך א paper לעבן זיך מיט א diagram פון די shape פון די לינגען, און as he feels and he thinks he sees he feels something, יא, מאכט ער א סימן אויף די paper, און יא, די אידנע, מ'וועט זען די אידנע, די אימער, פארשידענע זאכן, און ער זאל עס check ן, וואס איז די פראבלעם, און אזוי ווי ער זעט מאכט א סימן ווי ס'איז געווען, ער זאל עס קענען טרעפן, די reason אויף דעם איז ווייל מ'האט מורא אז בשעת'ן ארויסנעמען ס'וועט אפשר פאררוקט ווערן, ס'וועט פארלוירן ווערן, ער זאל וויסן ווי צו check ן פונקטליך, טאמער איז דא א issue אגב מ'ציטערט פון די לינגען, די פראבלעם וואס קען זיין מיט די לינגען, ממילא איז מען חושש זייער שטארק. דעמאלטס ווערט עס גלאט כשר אויב ס'איז גוט. די גלאט איז כשר ווענדט זיך אין די לינגען. און ער מאכט עס ווי צו check ן. א scar, א scar, א scab. Okay, so איז געשטאנען נישט נאר הראיה שניקבו, די לינגען וואס האבן געהאט א לאך, so א. די גלאק? וואס? ווי? Inside? אין די גלאק אדער inside? Okay, איך deal נישט אזוי, איך deal נישט מיט אזעלכע בהמות, I don't know. איך קען פארקויפן פאר יעדעם בהמה וואס מ'שעכט וואלט איך געווען okay. הראיה שניקבה, so די פלייש פון די לינגען האבן צוויי wrappings, ס'דא די upper one און ס'דא די inner one, יא די outside shell און ס'דא די inside shell, so even though די תנא קמא האט געזאגט הראיה שניקבה מיינט עס נישט ס'איז דורכגעלייכערט געווארן די פלייש פון די לינגען נאר מ'רעדט וועגן די wrapping ארום די לינגען. יעצט וועלכע wrapping רעדט מען וועגן? רב ושמואל ורב אסי דאמרי כרמא עילאה, מ'רעדט וועגן די outer one, טאמער איז דא א לאך אין די outer one איז שוין די בהמה טרייפה אפילו אויב די inner one איז גאנץ, אפילו די outside wrapping פון די lung, טאמער איז דא א לאך איז א טרייפה, איך רעד אפילו טאמער די inside one וועט זיין גאנץ. אבער ואמרי לה ס'דא אנדערע וואס זאגן אז כרמא תתאה מ'רעדט וועגן די inside one, דארט איז די main זאך טאמער איז דא א לאך אדער נישט. אמר רב יוסף בר מניומי אמר רב נחמן וסימנך אז מ'זאל געדענקען אז די די מ'מיינט צו זאגן די inside wrapping כתינא דוורדא דמנחה ביה ריעא מ'רעדט וועגן א רויטע בגד וואס דארט ליגט די לינגען אין other words די קרום התחתון די wrapping פון inside וואס ער איז רויט די outside one איז נישט אזוי רויט so ווייטער גמרא וועט מען זעהן אז מ'רעדט וועגן די inside one איז מער רויט. So ר' נחמן האט געהאלטן אזוי ווי די צווייטע וועג אז די משנה מיינט זאגן אז ס'איז א טרייפה טאמער די inside one האט געהאט א לאך דעמאלטס איז א טרייפה אבער די outer one wouldn't be a problem. זאגט די גמרא אזוי, פשיטא דאס איז פשוט אי אינקוב עילאה טאמער די outer one האט א לאך ולא אינקוב תתאה די inside one האט נישט קיין פראבלעם תתאה מייגן so די inside one איז גענוג אז ס'זאל נישט ארויסגיין קיין לופט פון די לינגען, ממילא איז די בהמה כשר. כדרבא אזוי ווי רבא האט געזאגט, אמר רבא, רבא האט געזאגט, האי ריעא דאיגלית, טאמער ס'איז געווען א lung וואס איז געווארן גע peel ט, מ'האט אראפגענומען די outside layers, ווען וואו מען ווייסט, וואס? רבא, ס'שטייט אז מ'טשעינדזשט עס צו רבא, כההיא סימוקא, ס'זעט אויס אזוי ווי רויטע טייטלען, אזוי זעט אויס די לינגען, מ'נעמט אראפ די outer wrapping, so ס'בלייבט רויט, כשרה איז עס כשר. זעהן מיר פון רבא אז אפילו די outside layer האט מען אפגעשיילט אינגאנצן איז עס כשר ווייל די inside layer באשיצט עס אז די לופט זאל נישט קענען ארויסרינען און זיכער טאמער ס'איז נאר געווען א לאך אויף די outside one און פון inside איז גארנישט ארויסגעגאנגען קיין לופט וועט זיכער זיין כשר. יעצט אינקוב תתאה טאמער ס'איז געווען א לאך אין די inside one ולא אינקוב עילאה לאמיר זאגן ס'האט אראפגעשלינגען א נאדל ס'האט דורכגעלעכערט די inside wrapping און נישט די outside wrapping מייגן או לא מייגן באשיצט עס אדער נישט. איז פליגי בה רב אחא ורבינא חד אמר לא מייגן, איינער זאגט אז די outside קען נישט באשיצן אז די לופט זאל נישט ארויסגיין אויב אזוי איז די בהמה א טרייפה אפילו אויב ס'איז נאר געווען די inside one אליינס, וחד אמר מייגן ניין די outer layer עט עס באשיצן עס וועט גארנישט ארויסרינען either one איז fine. והלכתא איז פסק'נט די גמרא מייגן די ס'וועט באשיצן די outside וועט באשיצן ס'קען נישט ארויסגיין קיין לופט כדרב יוסף אזוי רב יוסף האט געזאגט דאמר רב יוסף האי ריעא דאוושא די לינגען וואס געבט ארויס אזא hissing sound ווען מ'בלאזט אין עס קומט ארויס א hissing sound אי ידעינן היכא אוושא אויב מען ווייסט ווי די ווי דאס קומט ארויס, מותבינן עלה גדפא, ווייסט בערך ווי ס'איז, לייג ארויף, גדפא איז א פעדער, או ריקא אדער אביסל שפייעכץ, או גילא א שטיקעלע שטרוי, אי מבצבצא, טאמער ס'גייט זיך שאקלען פון די לופט, דעמאלס טרייפה ווייסט אז ס'דא א לאך, די לופט קומט ארויס ווייסט עס ס'איז א טרייפע, similar צו וואס די חברים אמת, מען לייגט אריין די tire אדער אריין א שיסל פון פון לופט פון וואסער זעט מען ווי ס' bubble ט, מען שפריצט אביסל די זייף, אביסל fluid מיט זייף און ס' bubble ט דארט ווי עס קומט ארויס די לופט. ואי לא טאמער ס'שאקלט זיך גארנישט ווייסטו אז די outer layer איז okay, כשרה איז עס שוין כשר. ואי לא ידעינן היכא אוושא, אויב דו קענסט נישט טרעפן ווי די קול קומט ארויס you hear a hissing sound אבער דו זעסט נישט ווי ס'קומט, מייתבינן מתחילתא דמיא פשירא, ברענג ווארעם וואסער, ברענג א vat מיט ווארעם וואסער, און מותבינן לה בגווה, לייג אריין די לונג אינעווייניג. now, פאר מען גייט ווייטער, פארוואס דווקא ווארעם? בחמימא לא, אין הייס וואסער זאלסטו נישט לייגן די קבצה ווייל הייס מאכט עס constrict ן, ממילא גייסטו אפילו טאמער ס'דא א לאך גייסט it's gonna be sealed, ס'גייט קלענער ווערן, גייט עס ווערן, וואס? Contracts? Contracts or constricts? קען מען שוין רעדן וועגן קעלט, קבצה מיינט ס'ציט זיך צאם, so it's gonna seal the cut, you're not gonna find it, און אונז ווייסן א פראבלעם ביי די לונגען, it doesn't get healed, ס'העלפט נישט אז ס'איז יעצט געווארן גע seal ט, טאמער ס'איז געווען א לאך איז עס א פראבלעם. דקרירא לא ביי קאלט נישט, וואס געשענט ווען דו גייסט אינדרויסן מיט נאסע הענט? Get chapped hands, ס' bust, ס' burst, די מטרשת ס'גייט יעצט קראכן, אויב אזוי גייסטו האבן נייע פראבלעמען, גייסט נישט וויסן טאמער יעצט איז גראדע נישט קיין נייע פראבלעמען, it wouldn't be issue, אבער ס'גייט גייסט נישט וויסן וואס איז געווען א אלטע פראבלעם וואס א נייע פראבלעם ממילא דאס זאלסטו נישט טון, וואס דען אלא מותבינן בפשירא מ'לייגט עס אריין אין ווארעם וואסער, ונפחינן לה און מ'בלאזט עס, היינטיגע צייטן check ט מען אין די נאך די שחיטה לייגט מען אזא air pump, אזוי מ'פילט אן די tires ווי force ן די לופט אריין אין די לונגען, it blows up און מ'קען זען טאמער ס'דא א לאך איז טאמער ס'דא א פראבלעם. אי מבצבצא, טאמער ס'שאקלט זיך די וואסער, it bubbles away, איז טרייפה איז א טרייפה, האסט א לאך אפילו אין די קרום העליון. ואי לא טאמער ס'קומט גארנישט ארויס כשרה איז כשר, ווייל תתאה אינקיב עילאה לא אינקיב, אפילו הערסט טאקע א hissing sound, but it's deep down inside, די outer shell היט עס צוזאם און ממילא נישט קיין פראבלעם. בהאי דאוושא איי למעשה דו הערסט דאך א hissing sound. יא יא, זיקא דביני ביני, ס'איז די סאונד צווישן די outer layer און די inner layer, דאס איז די סאונד וואס דו הערסט, ממילא זאגט אז פון דעם אז רב יוסף האט געהאלטן בהמה איז כשר טאמער די inside האט א לאך ווי לאנג די outside האט נישט קיין לאך. האט די גמרא געברענגט אויבן א הלכה פון רבא לגבי די טרייפה פון די לונגען. די גמרא גייט יעצט ברענגען נאך עטליכע הלכות פון רבא בנוגע צו די לונגען. קודם גייט זיין פיר הלכות, די סימן אויף דעם איז אהינה סימוקא דיבש גלדא סימן. גופא אמר רבא, האי רייא דאיגלית כהאי סימוקא, א לונג וואס איז געווארן גע peel ט, מ'האט אראפגענומען די outer layer אז עס איז געווארן אזוי ווי רויטע טייטלען, כשרה איז כשר. So דאס איז די סימוקא, די ערשטע. ואמר רבא, רייא שאדימה מקצתא, א לונג וואס איז געווארן זייער רויט, so even though בעצם די לונג איז רויט, אבער טאמער ס'ווערט א deep red, א fresh red, מיינט אז ס'איז יעצט דא א סימן פון א מכה. So טאמער ס'איז מקצתא נאר אביסל כשרה וועט עס זיין כשר, כולה טאמער די גאנצע זאך ווערט deep red, טרייפה איז עס א טרייפה. אמר ליה רבינא לרבא, מקצתא מאי טעמא? פארוואס זאגסטו ביי אביסל איז עס כשר? ווייל די הדרא בריא ס'גייט ווערן אויסגעהיילט אפילו ס'האט א מכה ס'וועט ווערן אויסגעהיילט. זאגט ער, כולה נמי הדרא בריא, טאמער ס'ארבעט ביי אביסל, אפילו די גאנצע זאך האט געהאט א מכה, די גאנצע זאך איז געווארן רויט, וואלט עס אויך געדארפט ווערן אויסגעהיילט. מי לא תניא, האמיר דען נישט געלערנט הלכה אין א ברייתא, ושאר שקצים ורמשים, ווען איינער מאכט א, איינער הרג'עט א bug אין שבת, איז ער חייב, ווייט אויף נטילת נשמה. So אלע שקצים ורמשים, אויב מ'הרג'ט עס איז נישט חייב אלץ א מלאכה, משום עד שיצא מהם דוב, דם, ביז ס'וועט physically ארויסקומען בלוט. אונז ווייסט מען נטילת נשמה איז א תולדה פון שוחט. So אפילו אויב ס'קומט ארויס אביסל בלוט, איז ער חייב, ווייל מה לי קטלה כולה מה לי קטלה פלגא, למעשה האט ער געמאכט, ער האט אוועקגענומען אביסל פון די חיות פון די חי. אבער טאמער איז נישט ארויס קיין בלוט, נאר ס'איז געבליבן inside די skin, איז ביי די אנדערע שקצים און רמשים, חוץ פון די שמונה שרצים, איז ער נישט חייב, ס'דארף physically ארויסקומען בלוט. So אויב דו זאגסט אז די לונג איז כשר, אפילו ס'איז געווארן אביסל רויט, האלטסטו אז ביי די לונגען איז similar צו די אנדערע שקצים רמשים, so אויב אזוי, ס'קומט נישט ארויס קיין בלוט, ווערט עס נישט קיין טרייפה, אפילו די גאנצע זאך זאל זיין אזוי, זאל עס אויך נישט ווערן קיין טרייפה. וכי תימא עסן וועלן זאגן ניין, מ'גלייכט עס נישט צו צו די אנדערע נאר די שמונה שרצים מדאמרינן לה, כ'גלייך צו די לונגען אזוי ווי די אנדערע, אזוי ווי די שמונה שרצים, דתניא, ס'האט מ'לערנט וועגן די שמונה שרצים, נצרר הדם, טאמער די בלוט האט זיך צוזאמגענומען אונטער די skin און ס'ווערט רויט, אבער אף על פי שלא יצא, אפילו ס'איז נישט ארויסגעקומען איז מען שוין חייב אלץ נטילת נשמה, פארוואס? ווייל די פעל פון די שמונה שרצים איז ממש אזוי ווי א leather skin, און ס'ווערט נישט ס'ווערט נישט רויט נאר טאמער ס'ווערט צוריסן מלמטה, און ממילא ס'גייט זיך שוין מער נישט צוריק איינזאפן, קומט אויס בעצם דו האסט שוין ארויסגענומען די בלוט ביסטו שוין חייב. איי עס זאגן קען זיין ס'גייט ווערן. צוריק, אפשר וועסטו זאגן אז ס'וועט ווערן צוריק געזונט, איז די קרום שלה, די layer, הייסט אזוי ווי א עור גמור וואס לאזט עס, ס'וועט נאר ווערן רויט נאר טאמער ס'איז ממש איינגעזאפט דארטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויב אזוי גייט עס נישט צוריק גיין איז עס א טרייפה, אויב ווייל ס'הייסט כאילו ס'האט שוין א לאך, אויב אזוי אי הכי אפילו מקצתו נמי, טאמער ס'הייסט אזוי ווי ס'איז א טרייפה שוין, האסטו געהארגעט די חיה, אז אפילו ביי אביסל זאל עס אויך ווערן א טרייפה. אלא לא שנא, לכאורה איז נישט קיין חילוק, נאר פשוט לערנט מען אז ביי ביידע עט עס זיין כשר, סיי טאמער די גאנצע סיי טאמער אביסל עט עס זיין כשר. תוס' ברענגט בשם רבינו חננאל אז רב הונא פסק'נט להלכה ניין פארקערט, היות מען זעט אז ס'נישטא קיין נפקא מינה צווישן ביידע איז ביי ביידע עמער מחמיר זיין און זאגן אז ס'איז יא א טרייפה. די דריטע הלכה ואמר רבא ריאה שיבשה מקצתה, טאמער ס'איז פארטריקנט געווארן די לונגען, טריפה איז עס א טריפה. וכמה, וויפיל איז די שיעור פון די טריקנקייט זאל הייסן א טריפה? אמר, וואס הייסט טריקען? אמר רב פפא משמיה דרבא, כדי שתפרח בציפורן, ווען דו לייגסט דארטן די נאגל, it's gonna crumple, it's gonna flake, ס'גייט ווערן צוברעקלט, דאס מאכט עס א טריפה. אנדערע זאגן, די רמ"א ברענגט אז ניין, ווען מ'לייגט די נאגל דארט, מ'געט דארטן א קראץ, בלייבט א רשימה, ס'איז גענוג אז ס'וועט בלייבן אזוי ווי א scar, ס'וועט זיין א line, דאס איז גענוג ס'זאל הייסן א טרייפה. כמאן, ווי וועם גייט די שיטה פון רבא? כרבי יוסי בן המשולם, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין בכורות, איזו היא יבשה, אונז ווייסט מען אז א בכור איז קדוש, ס'דארף גיין צו די כהן. וויאזוי ווערט עס, קען מען עס אויסלייזן? טאמער ס'איז א מום קבוע וואס גייט נישט צוריקקומען, ס'איז מתיר די בכור מ'זאל עס קענען שעכטן און עסן אינדרויסן פון די בית המקדש. so וואס הייסט א פארטריקענטע מום וואס זאל פסל'ן ס'זאל מער נישט זיין qualified פאר א קרבן, שאם תנקב, טאמער ס'וועט ווערן א לאך אין די אויער ואינה מוציאה טיפת דם, גייסט דרילן, ס'גייט נישט ארויסקומען קיין בלוט. כ'האב געזען די פרה אדומה יא. ס'איז פארטריקענט? ניין, ס'איז ווייל אלעס איז גאנץ. מ'האט געטראפן עפעס? פארוואס האבן זיי געמאכט א לאך? ס'איז דא יעצט א נייע פרה אדומה אין ארץ ישראל. מ'האט גלייך געמאכט א label מ'זאל עס גלייך טרעפן. so די רבנים ווארטן צו זען טאמער ס'גייט צוריק וואקסן אדער ס'וועט בלייבן א מום. געוואלדיג. so שאם תנקב, אבער טאמער ס'איז אזוי פארטריקנט ואינה מוציאה טיפת דם, ווען ס'איז זייער פארטריקנט די skin קומט נישט ארויס קיין בלוט. דעמאלס איז עס שוין א ודאי פסול'ער קרבן. רבי יוסי ס'הייסט א מום. רבי יוסי בן המשולם אומר יבשה כדי שתהא נפרכת בציפורן, ס'זאל ווערן צוברעקלט ווען מ'פירט אריבער די נאגל, אבער טאמער ס'איז ווייניגער פון דעם הייסט עס נישט פארטריקענט און ממילא לגבי אונזער ענין טאמער ס'איז אזוי פארטריקענט אז ס'קומט נישט ארויס קיין בלוט, אויב אזוי הייסט עס פארטריקענט און דעמאלס איז איז עט עס זיין א טרייפה. לגבי די לונגען, קומט אויס די הגדרה פון יבשות פון די לונגען לויט רבא, אזוי ווי רבי יוסי בן המשולם לגבי די בכור, נישט אזוי ווי די תנא קמא. now that's not pleasant צו זאגן אז אונזערע שיטה פון רבא זאל שטימען אזוי ווי א תנא יחידאה נישט אזוי ווי די סתם משנה, זאגט מען נע אפילו תימא רבנן, ס'קען שטימען really אז די דין פון רבא קען שטימען אזוי ווי די חכמים, תנא קמא פון די משנה פון בכורות, מען קען מחלק זיין צווישן די דינים פון א בכור, די אויער פון א בכור צו א לונג. ועל גבי האוזן לאמיר טראכטן, ווי איז, וועלכע part פון די body איז די אויער? די אנטענע, right? ס'איז די highest, כמעט די העכסטע חלק, it's completely exposed, גבי אוזן בכור דקא שליט בה זיקא, די ווינט בלאזט דארטן א גאנצע צייט, לא הדרי בריא, ס'גייט צוריקהאלטן, ס'זאל נישט קענען צוריק ווערן געזונט, ממילא טאמער איז דארט דא א לאך, ס'גייט נישט ארויס קיין בלוט, it's over, ס'איז א permanent מום, ס'איז א מום קבוע, it's not qualified פאר א קרבן. אבל ריאה, ווען מ'רעדט וועגן א לונג, דלא קא שליט בה אוירא, ס'נישטא דארטן קיין ווינט וואס בלאזט, it's completely enclosed inside די בהמה, אויב אזוי הדרי בריא אפילו ס'פארטריקענט, עט עס נישט אלץ, עט עס נישט ווערן קיין טרייפה וועגן דעם, איז אפילו די חכמים וועלן מודה זיין, די לונג וועט נישט ווערן קיין טרייפה, נאר טאמער ס'וועט זיין אזוי פארטריקענט אז מ'וועט פירן די נאגל און ס'וועט זיך ברעקלען, דעמאלס קען עס נישט צוריק קומען. ואמר רבא, די פערדע הלכה פון רבא, האי ריאה דקיימא גלדא גלדא, ס'איז דא אזעלכע layers, similar אזוי ווי מכות, פארשידענע layers פון א מכה, אזוי ווי blisters איינס on top פון די צווייטן, איכמר איכמר, פשוט לערנט אז ס'מיינט שווארץ, אבער רש"י זאגט ניין שווארץ איז ממש really בלוט, ווייסט אז עס איז דא ביי ווען איינער ברעכט coffee ground הייסט עס יא ס'איז ס'איז internal בלוט וואס קומט ארויס פון די inside פון די body ס'שמעקט terrible אבער ס'איז ממש בלוט שווארץ קען זיין א סימן פון בלוט so מילא זאגט רש"י ניין ס'מיינט עפעס מער אזא bluish זאך אדער חזיתא חזיתא א אנדערע color איז כשרה איז עס כשר ווייל רש"י זאגט אז טאמער איז עס שווארץ וואלט עס יא געווען א פראבלעם. אמר אמימר משמיה דרבא נאך א הלכה פון רבא אין מקיפין בביער דאס הייסט אזוי מ'קען נישט compare ן א מכה וואס איז דא אין די לונגען צו מאכן יעצט א לאך אין די לונג און לאמיר עס compare ן איינס צום צווייטן. so טאמער דו טרעפסט א לאך אין די לונג און דו ווייסט נישט אויב עס איז געשען בשעת די בהמה האט געלעבט און ממילא איז עס א טרייפה אדער עס איז געשען נאכדעם איז נישט קיין טרייפה, קענסט נישט יעצט מאכן נאך א לאך און זאגן לאמיך עס compare ן, ניין ווייל איינמאל עס איז געשטארבן איז שוין נישט קענסט שוין נישט compare ן צו גארנישט, קענסט שוין נישט ברענגן קיין ראיה צו וואס איז געווען פריער. ואמר רבא, נאך א הלכה, הני תרתי אוני דסריכי להדדי, די לונגען could break off, עס קען זיין אזוי ווי flaps, פארשידענע שטיקלעך וואס וואס קענען ווערן connected, לית להו בדיקה, קענסטו נישט בודק זיין אז ס'זאל ווערן כשר, ווייל אפילו אויב דו גייסט בלאזן און ס'וועט גארנישט ארויסגיין גארנישט, איז נישט קיין ראיה ס'נישטא דארטן קיין לאך, און ממילא דארף מען חושש זיין די בהמה איז א טרייפה. די reason איז ווייל דער סירכב איז אזוי ווי משה האט דא פריער דערמאנט, די scab פון א מכה קען seal ען די לאך, און ממילא ס'גייט אויסזען ווי ס'איז געזונט, but it's not gonna take away די issue פון א טרייפה, ווייל סוף כל סוף די scab קען אראפקומען און עס ווייטער האבן א לאך, עס ווייטער זיין א טרייפה. זאגט אבער די גמרא, זאגט רבא ולא אמרן אז די סירכא איז זיכער א טרייפה, אלא שלא כסדרה, לאמיר זאגן ס'דא flap number one, די next ע איז number two, די דריטע איז number three. ווען ס'איז שלא כסדרן, ווען ס'איז נישט natural אז ס'איז ארויפגעגאנגען איינס אויפן צווייטן, דעמאלס האב איך מורא ס'גייט אראפגיין, און טאמער ס'איז געווען עפעס וועט עס נישט בלייבן, וועט עס צוריק ווערן א טרייפה. אבל כסדרן, ווען number one און number two connect ן זיך, היינו רביתייהו, אזוי וואקסט עס און it's in a natural way, ממילא it's not gonna fall apart, so אפילו טאמער ס'איז דא א scab, עט עס יא בלייבן א כשר'ע בהמה. סימן אזוי האט מען געשמועסט לגבי די נקב צווישן די מרה און די כבד, צווישן די לעבער און די gallbladder, since ס'איז אויף די natural פלאץ איינס לעבן צווייטן, קענען זיך עס אויסהיילן און ס'קען עס האלטן sealed. מ'זעט די וואך אין די פרשה אז קורח איז נענש געווארן ווי אזוי? ער איז איינגעזינקן געווארן אין די ערד. אינטערעסאנטע זאך, בדרך כלל זעט מען נישט די אייבערשטער זאל punish ן מיט ערד. מ'זעט די אייבערשטער בדרך כלל punish ט מיט וואסער, מיט הימל, זאכן וואס קומען פון הימל, אבער פון די עונש פון די ערד אליינס איז נישט נישט common. עסט מיר פרעגן וועגן כינים, okay, קען זיין, האט אברהם אבינו, איך מיין משה רבינו געווארפן די די ערד, צו אהרן הכהן האט געווארפן די ערד, פאר בדרך כלל איז די עונש נישט פון קיין ערד, so פארוואס האט קורח דא יא באקומען די עונש דווקא פון די אדמה? זאגט דער חתם סופר אז בדרך כלל א מענטש טוט א עבירה, פון ווי קומט די עבירה? פון די חומר פון די גוף, די חומר פון די גוף ציט אים צו תאוות, ציט אים צו שלעכטס, די חומר הגוף די שורש, מן האדמה, תאוות קומט פון די ערד, אויב אזוי איז נישט, ס'פאסט נישט, די ערד וואס האט אים געברענגט צו די עבירה, זאל זיין דער וואס punish ט אים צו טון די עבירה. אנדערש פון דעם איז די חטא המחלוקת. ווי קומט די חטא המחלוקת? וואס איז די שורש פון די מחלוקת? זאגט דער חתם סופר, קומט פון זיין א big shot, א רוח גבוה, גסות הרוח. די שורש פון דעם איז פון שכל, פון א העכערע זאך. ער טראכט אז ער איז God's gift to earth, God's gift to humanity, און ממילא קומט עס פון א העכערע זאך, נישט פון די ערד. מ'דאווענט יעדן טאג ביי די תפילה פון ענווה דארטן ביי אלקי נצור זאגט מען ונפשי כעפר לכל תהיה, מ'זאל זיין אזוי ווי ערד, אראפרייסן פארקערט פון די גסות הרוח אריין אין די ערד. so ווען קורח איז נכשל געווארן אין מחלוקת, איז וויאזוי איז ער באשטראפט געווארן? דווקא דורך די ערד, נישט דורך די רוח, דווקא דורך די ערד. מ'זאגט ס'איז אמאל אנגעקומען צוויי מענטשן צו די בן איש חי, צוויי שכנים, זיי האבן זיך געדינגען וועגן א שטיקעלע property, דער האט געטענה'ט ביסט אריבער אין מיין line, ביסט אריבער אין מיין line, פרעגט ער ווי איז דער property, האט מען אים געזאגט די ערד, זאגט ער איך וויל עס גיין בודק זיין. פרעגט ער וואס איז, וואס גייסטו זען? איך וויל פרעגן די ערד צו וועם ס'באלאנגט. ער קומט אן, ער ציט זיך אויס אויף אלע פיר, ער לייגט אראפ די קאפ צו די אויער און הייבט אן צו לאכן. פרעגט ער וואס האט דער רב געהערט? זאגט ער, די ערד זאגט מיך, ס'אינטערעסאנט, דער טענה'ט אז איך באלאנג צו אים און דער טענה'ט אז איך באלאנג צו אים. נאך אביסל גייען זיי ביידע זיין ביי מיר, איך גיי זיי own ען. זיי האבן גוט פארשטאנען די message און with that they settled און זיך געזעצט צום טיש און they lived happily ever after. On that note, thank you for listening and have a wonderful evening.